Sob manu ke salam. Aji ekta naya lesson loi ani thaka tu etu ase. Ami khan etia hani toh kineka cholaile bimar simar thuri kena thaka khan, etu hani para hatai kena gao bhal thakibo. Nohoile hani toh sob kha laga cheez bitor te hani hi opor ase, hani hi bhal. Toh gao para jodi napari kena, gao para napari kena eni dawa sawa khan cholabole, etu hani cholabole bi olai kena boha manu ase. Tai khan nimite ami khan beekeepers khan Nagaland te specially hani toh kineka cholai ase koi kena na, morom kuri kena poila episode te bi ami bar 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 koi kena ahishe. MC bottle, plastic bottle para hani bikabole toh ajikali dunia te sorom ase de koi kena first etu poila khobor etu janai di ase. Acha, sai lobi, etia toh Isor laga morom para eman bhal sapha kuri kena bottle khan, glass bottle khan na, eneka upai he nai. Hani toh yate para revival gana kuribole he sor hoise. Etu tin gurum para he kobo. Hani toh milk kuribole na. Toh Isor laga morom para eneka ja ase koi kena etu bi toh salam jonai dia laga. Cho, etia paka surgical glove toh pathor thake, etu sapha kuri kena eneka hobo lage. Nohoi kena apuni etu sterilize kura na koile mane bucket lolai kena apuni laga hani toh eni bi fermentation hoi jai jabo. Aro heat belt juli nakhusibole. Toh hani nakhusibole. Etu jani. Chalo. Etia apuni khan dikhibo. Hey. Paka. Sabi de. Hoba hi nai. Olop andhara hoi ase, kintu etia toh paka hani filter toh khotom hoi kena etia toh bottle te hali kena paka sapha kuri ase. Ha. Kile mane eneka sapha nakuri kena halishe koile mane eni bi hani toh hani ase, etu para ekdam hoshar kuribole toh ami khan laga kam hi ase koi kena na. Etia paka kam jai ase ha. Sabi, window khan bhal para bon kuri kena etia kam kuri loise. Kote para khusishe najane. Ah, ba, ba, ba. Etia kam kuribole rukhi jaise. Kile mane, mou para kam kuribole napore. Sabi toh, iman ahi jaise toh he. He. Eneka ahi jaise, yate lagai loise, oh, tate bi lagai loise, aro yate bi ase. Ah, dikdar. Etia Isor laga morom para etu khan olai kena ase. Aro etu duita bi uthai na, ha. Etia hi filter tu jai ase. Eni sai lobi na. Na. To, etu bi khotom hua nai. Aro, oi, etu la, etu la, etia kiba kuribole thaka toh, level kuribole thaka toh, ekdam dikdar hoise. Mou para hoi, sting toh nakhelai, kintu awaz toh hunibi toh. Enika ase na? Etu para kam rukhi jaise. Eni bi kam rukhi jaise. Eni bi kam rukhi jaise. Kile mane ekdam diktar ase. Eneka bottle te hali kena paka level kuribole toh eneka jar te hali kena bukha loi jabo. Tate pora hi level kora hi aram hobo. Kile mane ghor bon kuri kena rakhile bi tu eni bi ventilator tu khola ase na. Tu pora kam kuribole napara hoi jai. Aro window aro pura ventilator bon kuri kena kam kuribo koile gorom jaga ase, etu bi tu diktar. To etia filter bi khotom hua nai. Kam tu eneka jai ase aro. Etia ekdam important laga apuni khan ke kobole thaka tu etu ase. Ami etu level hua nai na. Kintu yate rakhise koile mane mo bishi moribole ase. Etu karne ekta apuni khan ke koi ase, apuni khan hani loi kena ajikali kher ghor tu kunu bi najola nishina hoi jai ase. Floor tu eni cement floor. Apuni khan laga ghor tu eni bi tu bhal ghor hi ase. Almirah bi jolai. Etu karne jodi apuni hani tu loise koile ekta patam na nohoile takta opor te floor te eni kacha floor na cement floor te nohoi kena takta rakhi kena etu opor te rakhibo. Nohoile apuni jodi almirah te rakhi loise koile mane eneka paka loha te narakhibo ketia bi. Eneka carton lagai kena nohoile kitab rakhi kena phasi kena etu apuni hani bottle toh rakhise koile mane safe hobo. Kile etu hani toh eni bi cold temperature, eni etu toh 14 degree para niche jaise koile mane crystallize hoi jai jabo. Eni lotion na etu solid enika hoi jai jabo. Etu para kunuba toh najani kena cement floor nohoile eni loha opor te enika almirah te rakhi kena hani bia hoise koi kena etu bi tu enika kotha bi olai jai. Etu para eni cement floor, raw cement floor te narakhibo. Kitab nohoile mane takta ki ki na lagai kena rakhibo. Almirah te rakhise koile mane kapra opor te nohoile mane kitab phasi kena etu opor te rakhibi koi kena etu bi janai di ase. Kile mane hani toh gorom jaga laga hani ase koi kena janibo lage. Aro 100% wild and raw honey, etu karne apuni 1000 years rakhile bi toh apuni instruction hisab rakhise koile mane eku nohobo. Aro tate most important, eni hani chua time te he apuni khan ke koile mane etu toh yad hobo. Etu karne etu bi toh etia koi dibole ase. Etu mo laga hani laga toh eni bi instruction di ase na, etu mo pali bole nohoi, kintu apuni kinika cholabo etu guideline di ase. Ketia etu apuni ekta bottle toh kini kena khuli loise, etu laga spoon para uthai kena apuni laga muk te hali loise, ha? Aro apuni muk te hali kena aro etu laga spoon para etu hani toh uthai kena khaise koile mane apuni laga hani toh bia hoi jai jabo apuni laga thuk para. Etu para hoi spoon para cholabo, loha pati nohoile apuni ghor te thaka laga pati te hali kena, hali kena dusra spoon para cholabo. Aro apuni spoon nacholabo koile mane eni bottle para eni enika hali kena pati para cholabole koi ase. Kile mane apuni poila koa nishina etu khuli kena etu para uthabo. Joldi honey toh sob manu khabole mon hoi jai na. Toh etu muk te hali loise. Aro ekta muk para noho, ekta spoon para nohobo koi kena aro etu uthai kena muk te hali loise. Toh hoile apuni laga honey toh fermentation etu biya hoi jai jabo. Etu para honey kha time te apuni laga spoon toh ketia apuni joldi khabole mon hoi kena muk te hali loise koile mane full stop ase, etu bon kuri kena rakhibi. Etu laga spoon para aro etu honey bottle te khosabo nalage, nalage. Eneka hoile mane apuni 1000 years hoile bi toh apuni laga honey toh eku hobole nai koi kena etu bi toh. Etia toh gorom para thik thak ase de. Isor laga morom para olop toh sapha hoi jai ase kobi na. Dress bi olai kena rakhi loise. Kile mane thik thak ase. Aro selfie stick bi tate khara. Thik thak. Nijor khichibole toh eneka eneka hoile bi toh thik thak. Sabi, Isor laga morom para etia toh eneka rakhi kena jai ase. Kali aro muk khushi ase. Toh kali kiba hali kena aji toh sam hoise. Kali hi ghor thik thak bon hoi kena label kuribo hi lagibo, lagibo. Sabi toh, kinika bohibo, enika hi ahi jaise, nohobo toh. Etu para diktar de, enika kam tu enika jai ase de. Sabi etia label kuribole ase. Etu khan pakka sapha kuri kena enika ase. Yate pillow rakhi lobi. Kinika kuri, enika kuri kena pakka label lagabole na. Label khan bi toh pakka etu khan dia ase de. Aro ekta kobole thaka tu etu ase ha. Yate para eni olai kena ekta kapra para enika sapha kuribo etu bottle khan. Aro label laga tate chosma lagabole. Aro yate para enika olai jai ase ha. Eni etia ekta dikhai di ase. Boila etu olaise na. Etu pakka label eni olai jabo na, etu para, etu khan bhal para enika sapha kuri lobi. Glove tu lagai kena kuribole nwaribo etu para na. Aro sabi, etu kula toh yate he rakhi lobi, enika osor para dikhabo. Enika ase, yate enika nakhulibo, enika yate rakhibi, enika he khuli lobi. Yate mu ase na nai koi kena bhal para sai lobi. Aro bon kura tu bi yate para enika ekbar enika he kuribo. He, enika he khulibo. Nohole mane apuni yate para enika khulile mane eni olai kena olai jabo. Etu para etu bi toh khulna khulna toh enika he ase. Ha, very simple. He, enika he ase de. To ephale ephale para nakhuli kena yate para enika kuri kena niche hat kuribi, enika kuri kena enika he kuribo, ha. Etu bi dikhai di ase. Sai thakibi etia label tu kenika lagai, etu pakka mask bi olai loise ha, kile mane chosma aro specs tu duita tu namile. Etu para eni etu khan enika dustbin te halibo. Etu ase. Pakka yate enika, enika lagabo lage, ha? To enika. Etu lagai loise. Kaka. Aro etu hoise khorabo bag lagale toh etu ase. Etu bi toh paka sai kena size toh paka size line mili ase na nai koi kena middle para enika kuribo, last te enika kuribo ha. Toh enika he kuribo lage. Bhal para lagi ase na nai koi kena etu bi sabo lage. Ekta hoise. Aro enika kuri lobi. Lagai ase. Enika hobo lage. Enika na. Acha, khora bi, khora bi, khora bi, ha? To, back label, etu olop bole diktar ase ho. Enika na, paka enika lagabo na, enika lagabo lage. Lagai ase. Etia Isor laga morom para hani labeling toh pura khotom hoi loise. Aro apuni khan kun kun hani lagi ase, ini channel WhatsApp para kiman para bikai, kot te ase, ki ki, apuni khan moi ke phone korile, moi para apuni laga darwaja ponchi kena di ase bhabi kena, apuni dangor kam hoi jaile lagi thaka toh apuni khan kam dangor hoi jabi koi kena etu bi janai di ase. Aro jodi apuni etu Panam Bazar wild honey toh lagise koile mane, ami laga number etu ase 9862905993. I repeat, 9862905993. Tate moi ke call kuri kena kotha patile mane bhal. Kile mane kiman ase, photo dekha logo logo kiman ase, etu ami khan promote nakorile najana manu khan bi toh promote hoi thake. Etu para morom kuri kena etu moi laga honey bikai thaka laga episode tu manu khan ke share kuri dile bhal ase koi kena etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you.